tuloy tayo mang-receive iti Word of God. Isuro ka na kayo na napalabas about healing, how to receive your miracle, seek your health. Amen? Seek your health to the Lord or from the Lord. Kailangan nga kinayapo Diyos yung abirukan sa lonatyo. Healing you. And then number 2, ngayon nadal tayo dyan. Kita nyo nagdi-teachings nga nang nanggaganyo no in line ni the gospel unuhan. Kas ni Jezebel nga kumpormin sursuro na iti tatao so na disibda iso nga in may ti sakit kanyada. Okay? So makita nyo nagdi-teaching iti biyagyo. Nohan nga teaching the gospel, willing kayo nga mangi-give up. Tada dyan ti kapuna hang kayo maagasan. Tahang nga mabalin nga alaan nyo day truth, kinalaan nyo da jay ulbod. Kailangan nga jay truth timang set free. So nga ado ti teaching iti biyagyo nga haan nga truth. Haan nga jay gospel, ipakniyo day. And then karkaroon na teaching, nga teaching of the devil, nga sursurutan niyo, i-give up yun ay. Because that's the reason na minsan nga almighty curse. Are you getting something? Okay, daba malalayo ka na gito nga teaching tayo? So nga aduti mang ipapilit, iti doctrine na, teaching di biyag na, nga uray may preach the gospel, madida nga i-give up. Han nga mabalin. Kailangan may salang te alam. Ang mabalin nga alam day wrong, kinalam day right. Amen? Kanang nga may wagbaga, the truth shall set you free. So nga once ka teaching mo katrong, dadya di kapuna nga haan ka makare-receive the miracle. Example na lang nagiti Hudyo, Parisiyo. Kita nyo na teaching about Sabbath day. So nga di mangagas ni Jesus ti Sabbath, naririda. Because tamo da ti Sabbath, kat bawal ti mangagas. Ngam din may ni Jesus nangagas ti Sabbath day. Ijayan nga kinontrada, kat kurada ni Jesus ada dimdimonyo na. Because kontra ijay teaching na. So kasjay iti religion. So baka ada kada kayo ti kakasjay iti teaching na willing kayo nga mangi-give up tapno magunudyo ni Kristo. So nga ni Paul, inbelang ko kas rugit tapno magunudak ni Jesus. Kunanay dyan. Amen? So, ado nagiti teachings nga na-receive tayo. Pero no, haan nga inline, iti gospel, willing ka may give up. So, number 3, ngayon surok ka na kayo, is prayer of faith. Nga ti makaagas tis masakit, jay prayer of faith. Ura no karkararag ka, no prayer of doubt, don't expect your miracle nga mangyari. Ti denggan ni Apo Diyos, da jay prayer of faith. Amen? So naisurok rin na palabas. So namanan, tuloy tayo tagadal. Ika sa tayo ang maka-receive the miracle. Okay. So tayo basihan tayo manatata. Dito yung Matthew chapter 4 verse 23 to 24. Matthew chapter 4 verse 23 to 24. Jesus traveled throughout the region of Galilee,
teaching in the synagogues and announcing the good news about the kingdom. And he healed every kind of disease and illness. Verse 24, news about him spread as far as Syria, and people soon began bringing to him all who were sick, and whatever their sickness or disease, or if they were demon-possessed, or epileptic, or paralyzed, he healed them all. Okay. So makita tayo dito nga ni Jesus nga talaga, healer. He healed them all. To di baga-baga nga no ti tao nga maumapan ka ni Jesus, ket pamati, iti ada kadakwada, agasa na. Ana nga ibaon ti kumkompormi. Because kaya na nga aramidan diyay. So awan nakita ngayon baon na even hospital. Ano nga nang ibaon di hospital? Anay mga hangko ang kaya dita. Wano hangka nga maagasan dito ya, hospital man di ba panam? Awan basta pamati. He healed them all. Amen. So, kita nyo ni Apo Diyos nga kasday. God is a doctor. He is our healer. Amen? Kaya remember the today, nga nga mamamuyo ti Diyos nga healer. Ti Diyos, ti nature na, divine nature na, health. Ti kasasaad na. Salon at isu na isu nga healer. Madinat sakit. Ta health isu na. Kanan magita yung radyan. God is a healer. He healed them all. So no, minsan umay, di panunot yun, no? Adar kiriknaan nyo, kumukonformi nga, ito umay. Bis nga trust kayo kanya na, bis nga ag-inform kayo kanya na, ag-konsulta kayo kanya na, kumukonformi pagkonsultaan nyo. Diba? Sino ipagkonsultaam ni Apo Diyos? Taiso na ti doktor mo. Kaman nagkonsulta ti doktor, ni Apo Diyos si doktor ko. Kagkonsulta kanya na. Amen. Talaga kailangan nyo nga mabuhusan ti manu nga teaching. Kasi, dagitoy ngamin, kailangan nga ag-change ka nga talaga. Ita yan ti trust. Kailangan ni Apo Diyos dayan ti pagtrasam. Hanggang ag-trust, iti create na. Trust ka di creator. Hallelujah! Adumat tayo di Bible. Kasura-surat. Cursed is the man who trusts in man. Amen. Nailunod ti tao nga ag-trust ti tao. But nagasat ti tao nga ag-trust kini Lord. Nagadun ito, all in new covenant. So, i-develop you na jay. Trust in the Lord. Okay. So, makita yun jay, He held them all. Anda nga klase, naginisakit ijay. Ngayon panda, na duma-duma, oray demon possess. Amen. Epileptic. Nagdiada seizure na. Amen. Inagasa namin ni Suda. Oh, hallelujah. So nga amin nga sakit, kaya na Apo Diyos nga agasan. So nga niyaman nga sakit nga daging ka, kaya na agasan. So no doubt ijay. Kailangan nga kayong magda-doubt,
kene Apo Diyos, awan na rigat kene Apo Diyos, natay ken dadyay sakit, parehas kene Apo Diyos. Dahil natay nga pagungaran na ken panateng parehas kene Apo Diyos. Numang pagungar iso na kaslanang panateng dadyay kanya na. Ara bahaya. Kailan namilitay tiyo kasi kadakal ni Diyos. Kailan mamamuyo iso na iso nga kararagyo day. Now, kasanong nga nagito'y kat na-receive da. First, ngay naramid ni Jesus. Studying tayo the verse 23. Ulitam dayay, Pastor Gideon. Verse 23, Jesus traveled throughout the region of Galilee, teaching in the synagogues and announcing the good news. Okay, teaching and announcing or teaching and preaching the good news. Natin mapansin nyo dyan. Tinapan ni Jesus ang nangagas nga dagos. Natin first ngayon naramid na. Nag-teaching and proclaim na the good news. Nya dadang good news About the kingdom. okay, gospel of the kingdom. Ibanghelyo na imbag nga damag may panggap ti pagarian. Tinsuro na. Amen? And after, nga nagisuro, and, sana ko na, healing every disease and sickness among the people. Teaching first, preaching first, and then healing. Hanggang healing and teaching. Teaching and healing. I repeat. So, ayan na, ag-teach pa'y, ag-preach pa'y sa mga agas. Because awan ti batayan ti faith, no awan ti preaching and teaching of the word. So dito'y, so nga healing school, ta teaching and preaching first. So no may kayo dito'y hangag paagas nga dagos. No pa'y kaya ni Lord dajay. So akaduan day maagasan day nagdengdengag ngayon una. Nagdengdengag kayo ba ti YouTube tayo? Nagdengdengag kayo ba? Daba faith yung ngayon may ditoy. No awan pa'y kinuray adda, umay ka ditoy to listen. Agdengag ka ti teaching. So nga sang kay bagak, no kayat mo tagpaagas, agintrisado ka, ijay, gospel. Agadal ka, ti gospel. Iso nga no may ka, no teaching, agdengag ka, agbisin ka. Ang adalihans ti urayom. Taura ilihans ka at mabaliktad ka, no, one the word of God kin ka, one the i-manifest the Holy Ghost. So, kita nyo, ada karabaliktad, anya, kunayo pa lang ijay. The power of God. Pero apa yung one manifestation? Awan the word. Awan the amom nga word nga binilib mo nga i-manifest the Holy Ghost. Iso kita nyo, ura na baliktad ka, bumaong ka, kagamin riknaan dyan symptoms. No adda pa lang, no adda, kung naman nga hangka na agasan. So, jay doubt ijay, agwork. Iso nga tinaduma, no nariknam the presence of God, bilibom gaminan, I am healed. Nga isuro-suro da jay, hangaw mo una nga maikat ti symptoms, sa mo biliban nga you are healed. Biliban nga you are healed, sang to pumanaw ti symptoms. Hanyo balibaliktadan gamin iti pamati.
Pamati first, and then the manifestation. So nga doon dito ito may ngagpagas, in pre-anda, ikasa kasi na pala no, da de goitor na ito no adda, awan hanak ka na hilan. Yan na tate albularyo ta ko na. So nga kaduan na gini lilihans ko dito idi malpas nga may ilihans niya, karkaro goiter, adda pa lang. Makikita nga dakdakkel nga dinagawid da, isuda jay nga naawan. Mas daw dati bumangon da, ni awan mo kaya mon. Hallelujah. Oh, praise the Lord. Iso nga, how to receive miracles? Receive first the word through teaching and preaching. Receive the word. Hallelujah. Kailan nagdengag kayo teaching, preaching, maawatan nyo, nagdengan nyo, hang kayo lang nga nagdengag, nga awan na awatan nyo. Tanohan mo mauawatan, han nga mabuo ti faith. Jay maawatam ti mapatim. Isuhan mo ko na, nakmat nagdengag kat awan lata. Sikat ayan na dajay ano, da mauawatam mo no awan. Tiga po na han mo mauawatan, han mo meditate, han mo bilbiliban. Bilibam jay mangag mo, tap no maawatam. Nagado iti kastantag, dengag matkat. Hanga basta nagdedengag kakat. Pagkasanggir kayo di pustikat, may turturugan ka. Kunanamot nga pan agdengag kat mabuo ti pamati. Hanga kasay. Ano yung baga, yung kagdengag kat may tuturugan ka kat mamay ti pamati. Awan ti kasay. Yung kagdengag, maawatam kuma jay denggam. Bilibam jay denggam. Okay, so first, nakitaan nyo, interesado kayo ti teaching, ken preaching ti good news. Receive first the word. Apay no siya ka may susuro ka na kayo, kastoy pa din, naramid ko. Interesado ak the word of God. Tamok nga iso ti manghil kanyak. Okay. Sige, mapantayo dyan. So in preach na iti good news samang agas. So nga oray na tayo, antayo mga agas no madida jay good news. So nga di bang maditi good news oray hanyo nga ililihan. Hanyo ito iti baboy ti perlas. Hallelujah. Isuda mo lang ti sumanaude ay no handa mailan. Ano tinilians ko nga kasay? Subukan dak pa ya. Kitam no umay dito yung artarkol, nakaposisyon day sa kana. Asjay. Kita, mano matumbadak ni pastor. Ay, imbag nga ron tatup-tupulak na nyiwat kong agprapis no mamisan. Tas ka nga bang subsubok, matumba ka sangkan nga bumangon kasi kuma. Pero Lord help me. Jay anos mo, ti kailangak litoy. So nga kailihan sa kapo Diyos, walbaliwam ti panunot na na ito'y. Apa yung may ka nga subukom ti Holy Ghost? Iso nga, ano ti kakasyay? Apa yung may ka nga kita, man no tumbada, kang kinasyayan. No may ka aggressive. Ama subsubukan ti Holy Ghost. Tano kay bagada day Holy Ghost nga maunat kan di, kas kinisapira, dewanan. Iso nga, nagrigat ti kasyay. Okay na. So, teaching first. Receive the word. Hallelujah. Okay, kitaan nyo na ginidaduman. Mapantayo jay. Matthew chapter 10. Hanmatkat nga basta agas. Han nga agas ni Jesus. Apan pa'y ag-preach sa mga agas. Okay, kitaan nyo lang dibilin na karagiti
apostle nga ni kanna ti power and authority. Nga mangagas ti aming nga klase sakit. Matthew chapter 10, beginning verse 1. NIV man, ti usram. Verse 1. He called his 12 disciples to him and gave them authority to drive out evil spirits and to heal every disease and sickness. Ibria, all kinds of disease, all kinds of sicknesses. Isu nga, kaya ni Jesus nga ited da jay nga authority kadagijay disciple na. So ada kada tayo diay. So nga awan atrasan tayo nga sakit. Now, but hanangin baga nga ing kayo lang mangagas. Kayo mangkas out ti demonyo. Tuloy. Sino dagijay pinili na at that time? These are the names of the 12 apostles. Okay. First, Simon, who is called Peter, and his brother Andrew, James, son of Zebedee, and his brother John, Philip and Bartholomew, Sige. Thomas and Matthew, the tax collector, James, son of Alphaeus and Thaddeus, Simon the Zealot, and Judas Iscariot, who betrayed him. Kita nyo pati ni Judas, ada power na, ada authority na, pati ni Judas. So makakas-out mo ni Judas, di mo. Makaagas. Because of that authority. Amen. So nga dong order kas-kas out, ti demonyo ngam no last day, in pierno ti papananakas kini Judas. Nga mga na tayo dihay. Amen. Because saan tayo agbalbalin nga traidor kini Jesus. Amen. So now, idin baga na dajay kadakwada, ano ti bilin na? Sige, tuloy. These 12 Jesus sent out with the following instructions. Oh, instruction. Nyati instruction ni Jesus? Do not go among the Gentiles or enter any town of the Samaritans. Wanta Hudyo pa lang. At Go- palangan na pan ti gospel ija Gentile at a time. Amen? After the cross, santo talaga nga ada maibaon ti Gentile. Okay, tumawawatan nyo ti istorya. Tuloy. Go rather to the lost sheep of Israel. Okay. And then, As you go, preach this message. The kingdom of heaven is near. so makita mo dyan, as you go, numapan kayo, ibagayo na to'y, or i-preach yun na to'y. Anya the first, na ikanda the power and authority to heal all manner of sickness and diseases. Amen? Ada kada kuha na power, hindi mapanda, hada nga agas. Tati first nga instruction ni Jesus, in kayo ag-preach nga umun-una. So, namamay kayo to'y, kailangan ununaan nyo the preaching, ununaan nyo the teaching the word. No kaya't yung nga talaga ti healing. Hanangin bang yung kayo ko't mangagas kayo, yung kayo kat ag-preach kayo, ag-teach kayo. So nga siya, suro-suroak na kayo nga dagos. Kasi dyan teaching the good news, iso ti ayan ti power. So ti ayan ti faith. Nga no maawatan nyo kat biliban nyo, ti kayo nga maagasan. Amen. Ado ti mo may dito, ito na napanda ti doktor, arkaro maday dialysis ti kidney, ito na yung give up ti doktor sa ada umay, ito na yung lihans mo kat, handa nga nag-function da kidney da,
awandan. Madam-daman na, damag mo na nga naipunpunan. Apay, hanang interesado ti teaching. Dati may isang ikarkaradag ko to'y ministry. Lord, ipakita mo kagito'y nga tatao nga umay dito'y. Ngay iyag mo dito'y nga tipag-interesado anda sika. Tipag-interesado anda jay gospel mo. Haan nga jay bunga na ti umununa. Jay agbunga ti interesado anda lukatam ti panunot puso dagitoy nga iyag mo ditoy. Kunak-kunak. Ti kayat na ti bumaknang nga sika ti makita na nga kinabaknang na. Ti kayat na sumalunat nga sika ti makita na nga salunat na. So ti karakaradag ko ta, adu ti kakadwa, nga rod, nga no teaching aglaladot da. Ngam no artar kol, ay apo. Adda ti maminsang nga pulo nga talagang artar kol. Isu na nga kanayon ti adda. Mayat di ay. Pero ti mas may mayat, interesaduam jay teaching. Taure agdengdengeg kala ang mahilan kan. Amen. Isu nga permit burden in my heart. Because masyanak ti kakasya nga tataw pero wala akong magagawa. Ti mangagas matket ni Apo Diyos ket ti patakarana pamati in Christ. Anya ngay mabalin ko no, hanta yung abuton di ay, awan mabalin. Teramidak langan to intercede, nga maupin tayo, iti truth. Okay na, sige. Sumapan tayo dyan. As you go, nawapan kayo, ngam tinted na kadakwada, authority the first niya. Authority ang mangagas kari aming klase ti diseases and sicknesses. So, ada kadakwada di ay, taglay da di jayan. Pero, di mapandagayam, ada ti kuman ni Jesus. Ija Israel kayo pa yung mapan. Kat, habang mapan kayo, ag-preach kayo pa Preach. Ibagayo pa the kingdom. Isuro yu pa'y ti kingdom. So nga diag pagas, dapay adalan dapay di kingdom. Ulitak manan, wag paagas kayo, di word. Iti interesadoan nyo di teaching, preaching, the good news. Han nga jay manifestation nga awan amuyo ti word of God. Uray no ada amuyo nga basit, ket saan latang agmanifest, kahit nasa wan kurang pay. Siyak to pay, bagbakday, kurang akpay Apo Diyos, I want more. Kaya't ko pa yung mamamu ka. So I need revelation. Karakararag ko pa lang dayay. Gana tata. The more nga mawawatak ni Apo Diyos, the more nga gugruak ti pamati. So makita yun dyan, verse 8. Tuloy, verse 8. Heal the sick. Okay. After preaching, heal the sick. Kita nyo ti instruction na. So nga uray siya, after my preaching, saak mangagas no adamang believe. Ija in preach ko. Kumaan mo nga ka mailasin tano. Sino nagijaya da sakit na umay dato'y sango. Umay ata da sakit na nga rod. Pero han mo nga mono sino ta da pamati na nga talaga ija. Kitaan nyo ka dit example. Ijay time ni Jesus. Ado ti sumursurot kanya na. Aglilinlet-let da. Pagamuan, ada na do'y babaeng agbulbulos ti dara na
for 12 years. Itata, isuna ng sagit kini Jesus. Kat kuna ni Jesus, ada ng sagit kanya ka. Kuna na giti disciple na, apa yung ibagam nga ada ng sagit kanya ka, kita mo naglilinat-lit ti tao, nga adu ti mang sagsagid kyan ka, kasi kuma. Abayhan mo mariknaya nga, magsisagid daking ka. Kung kunarta ni Jesus, ada ng sagid kanya. Ada na iduma ti panagsagid na. Amen? Tinarik na ti panangsagid na kanya na, jay babae agbulbulos ti dara na, because sinagid na ni Jesus by faith. So nga, dajay tinailasin na nga touch. Nawatan nyo, gaasam na gado. 1,000 ti tao at a time. Kamahan na narikrik na ti sagit ti daduma. Tinarik na nalangan ang sagit kanya na, jay babaeng agbulbulos ti dara na. Ket isumat tinagtransferan, jay power nga da kanya na, or na-impartan jay power nga da kanya na, napan ijay. Ket nahilan at that time. So akas jay ni Jesus ingana tata. Adu tayo nga dipindi, ti ikasta tayo nga mang receive, jay miracle tayo kanya na. Hallelujah. Kaslano dito ko ma'am. Adat agdengdengag ti preaching ko to ya. Siguro ko na tayo. Agdengdengag dami, nagaduda. Hana dagdengdengag nga may isa. Tadati mariknak nga pamati ti kasta ng agdengag. Sika ba di ay? Yes. Dapat sika ti maysa. Hallelujah. So magitayo, as you go, preach. And then after preaching, heal the sick. Cleanse the lepers. Raise the dead. Cast out demons. Freely you have received, freely give. So, anya tinteresadoan tayo if you want miracle. The word. The teaching of the word. So, nga isuti kararag yun ay. Kana nga maawatan nyo, kararag yun maragip yun ba ay. Parable of the sower. Upat nga klase nga puso rin. Pagbungaan lang the word of God ay, may isang klase. Dajay mang receive the word, kenjay maawatan na the word. Dajay agbunga ti 30, 60, and even 100-fold. Hallelujah. Amo yung timang awat, the word of God naglaka. Believe and meditate. Kita nyo Hebrews 11 verse 3. Uray di adal kang, mati di adal. Ngamnuhan mabiliban, han mawawatan the good news. Tati ayan na lang dahi tando bilibam sa mo maawatan. I tell you, parisiyo na lalaing na kita, attorney na ay, doctors of the law. Dagiti ay parisiyo in the Bible, pero handa na awatan. The good news. Why? Handa binilib. Pero nalalaing na master dati law. Attorney ko madagiti tata. So nga doctors of the law. Ada pa'y doctorate da. You see? Pero napanda di impirno. Tayang gamit timang awat, makaawat, timang bilip. Hebrews 11 verse 3. Verse 3, by faith we understand that the universe was formed at God's command. Okay.
by faith we understand. We understand the word by faith. By faith we understand. We understand by faith. So, nahan mabiliban, never nga maawatam. Maging gana nga bilibam di mangag mo sa mo maawatan. Ora bahaya. So, asak, I believe, I believe, I believe, I believe. So, nga ni Jesus no preach, fear not, only believe. Hindi pag-uwaran ni Lazaro kabsat na Marta, do you believe? Nagiti, di berbero ko na eh. Believing. Because believing mo nga maawatam the word. So, I believe, I believe, I believe, I believe. I believe Jesus died for me. I believe in the power of the cross. I believe I am saved. I believe I am washed, cleansed by the blood. I believe by the stripes of Jesus I am healed. I believe I receive. I believe I receive. No bigat man nun, I believe, I believe, I believe. Or a negative situation, I believe, I believe. Hallelujah. O ano, mamisar kat, permiti mariglag di bagay ka, Lord, ano ka siya, Lord, you're my salvation. You're my health. Ore ha, medyo no, nakapsut pati busis ko. Sulat at iwagbagak, I believe. I believe. Ulit ak na dyan, ti kasan ti mang receive, ti revelation. Tapno may jay understanding. So nga ure na ibabaga, nga di nailansa ni Jesus sa cross, inala na amin nga basol, ken amin nga penalty ti basol para king ka. So, timay sa penalty ti basol sakit. Nailansa ni Jesus, inlansa na jayan, in karo na, so nga isunat tinagsakit, ibagabak tiyay. Ti masapsaplit, nag-ara-aray ni Jesus si Jai. Pero tinek na amin ni Jai for you. So nilipas na ijay cross. It is finished. Pero, apa yung nagrigat mo nga maawatan? Dajay, nga naramid ni Jesus para king ka. And then nalpas na aming nga sakit mo. You need to believe. Kat ure ko ram, I believe you need revelation. And meditate, confess every day. That's how to understand the word. Hallelujah. So, interesadoan nyo. Mas interesadoan nyo na dyan kaysa dagijay bunga na, nga umun-una. So, nga ibagabagak nga rod, ditoy, mas napatpatag diyay kaysa pirak ken balitok. Kasi no nasalunat ka, may sa kinabaknang mo diyayan. Tawan serbi nga baknang ka ti pirak ken balitok, nga masaksakit ka. Han mo makan, di kinabaknang mo. Nung nadadiabetes, uray man milyonaryo, mangan kat bawal amin. Anong igunggunam nga binmaknang? Di mo makan. Kat no matay, dadya nga tao, awan maitugot na. So you need to understand. So preach and then heal the sick. Dito the advice ni Jesus. Datayo matngarot nga agpaagas, agdengag tayo, and then
receive your healing. Okay, next. So, anya isursurok nito eh. Dajay, receive first the word. Through teaching, interesado kayo di teaching. Amen. Chapter 8, the Acts. Verse 4. Rugi tayo dyan. At the time nga pinatay da ni Philip, na scattered, dagijay disciple, na warawarada kung conforme na pananda. Pero no, sa dinuman na pakaiwaraan da, o no, torturungan da, ta permit persecution at the time, tihanda na ta nga, insardang the preaching of the word. Ag-preach na lata, oray delikado di biyagda, kano sa dinuti, nakaiturturungan na. Amen. So kasi naramid ni Philip, ni Stephen Gam de pinatay na. Okay, sige. Pasa, verse 4. Acts chapter 8. Those who had been scattered preached the word wherever they went. Oh, sige. Kita yun, yan naramid na preach the word. Tada dyan nga tibilin ni Jesus. Hanggang nga dagos nga mga gas, preach the word first. So nga nakayumot nga agpagas, listen to the word first. Receive first the teaching. Amen. Sige, tuloy. Philip went down to a city in Samaria and proclaimed the Christ there. Oh, so makita yung dyan, napanan dyan Samaria, Gentile kuwada dyan. Okay. Gentile nga sa tao dagi dyan. Okay. Verse 6, when the crowds heard Philip and saw the miraculous signs he did, they all paid close attention to what he said. Oh, makita yun dyan, karo na. Nga nagdengag, di makita na dyan miracle. Amen. Karo na nga nag-interesado. Woo! They all paid close attention to what he said. Anya ininteresadoan na word. Palagip kumot ni Mary ni Maria, pakaisikugan ni Jesus. Napanda angel nagminsay kanya na, pananay dyan, aganakan to. Katkuna ni Mary, kasano mangyari dito kat may sak palang balasang. On pa'y iti asawak, anak pa na ki sex, iti lalaki, diretso ka dyan. So kasano agsikog? Kat, kung natin angel, aramid ti Holy Ghost, jay sikog mo. And then makidiba-debate ni Mary. Han nga pumanaw di angel, aging gana nga hanang acceptan di message. Idi kunan ni Mary, idi in-explain ni angel, kunanan, be unto me according to your word. Mangyari kanyak kas in bagam. Santo pumanaw ti angel. Kasi di i-acceptanan jay message, i-jayan nga work jay Holy Ghost nga mangbuo kini Jesus ijay tiyan na. Isuhain ganal ta question kayo pala nga question. An palang buon ti Holy Ghost say healing you. Isu nga kailangan maabak dagijay doubt, question, teachings nga nang nanggagyo nga kontra ti teaching, ti healing. Gana may basura yun ay santo mabuo jay help you. Amen. So nga siya ninanggag ko pa dagito yung word of God. Inbalang ko dahil teaching ko idin. Ni-receive ko ni Jesus. So natagpay-payso. Hallelujah! So, inbalang ko na gajay.
dito'y lubong, kakaasi, tinamati, tapno agpakumbaba. Ayaw ang gamda yung teaching. Naadal ko na dito Pentecostal pastors. I'm sorry ngayon bagak di Pentecostal niya. Pero isungag pa iso, isudat ng adala kay dyan. Ura kakaasi tayo, tamansion, tibalay tayo dyan langit. E dagwasbasak ti Bible, tatagayam ti aldaw ti panakaisalakan, tatamot ti aldaw ti panagrangay. Mangrugi tata ti salvation. So mangrugi tata ti healing. Mangrugi tata ti prosperity. Mangrugi tata ti joy, peace. Mangrugi tata ti righteousness and holiness. So in balang ko nagijayan nga teaching. So hay suda, ay ano sanda kano? Di bali, adan tumansyon tayo dyan langit. Di madilang ija, di biyag na dito'y. Masapul mapanday jay heaven, sada ma-enjoy jay in workout ni Jesus. So di nakitak tin workout ni Jesus nga sa kabasit ngayon na i-reveal kanya ka gospel in balang kondagi. Kasday ti kastan iti kwa. Kat manipod jay binuo ti Holy Spirit jay anointing ti prosperity. Sungarin mang ayak. Hallelujah. Disimi jay healing. Santo mabuo jay health mo. No i-receive mo jay word of health. Nga mo kasanungay. Kata dato yung pa lang dito'y lubong. Diba dato yung pa lang dito'y lubong? Diba gita yung pa lang kat ada sakit na adita. Dato yung lubong. Okay? No kasi lang tadi papilit mo, sige agsakit ka ta, ada ka to'y lubong. Apa yung orgain ka pa hospital? Di, hangka ka papapan. Hangka mapan nagpa-hospital, takunam, ada tayo pa lang dito'y lubong. Ngam kayat mumut nga rod ti sumalunat. Kat inbagam nga rod nga dato'y to'y lubong. Idi no kayat mo sumalunat, mamalinmat kini Jesus. Lagi jay iti, inada-adal ko ti biyag. So, namin anumot ang nagasandak ni Apo Diyos nga direct. Hanganam namin sa nga gasot mo't amanipon na born na ginak. Amen? So nga talaga nga health and healer ni Apo Diyos. Amen. Verse 7. With shrieks, evil spirits came out of many. Okay. And many paralytics and cripples were healed. Okay. So there was great joy in that city. Wow. Kita nyo no mangyayari kumarito dito Trinidad? There is great joy kunana kuma in La Trinidad. So kailangan na tumakder nga mangi-preach. Tida duma madidang ag-preach tawang kanu mag-agasan. Mistik ka i-preach mo gamin at tapno ada maagasan. Kasano ada maagasan. Ket kasmargan dito Baguio Trinidad. No minsan pa dia kontra ti adad-ado. Kita nyo, di preach ko na ito healing. I-preach ko na ito deliverance. Ano ti pwede na minsan ada ti kadwana nga hapon. Kuna na pastor iyag kumande kadwak nga hapon di ta church mo. Kuna ka jay idi parang ada ti fellowship ti Baguio. Niya ba maawatan na dito nga hapon? Maawatan na ba di Ilocano? Haan, ay di Baguio di ba yung panam, iti malam. Tayo jay ti Tagalog English nga service. Ang kamano in panda?
Tako na ipan may mo tinaduma kay nagdengdengag kami ti mensahe kat awan matunay ti mga preach ti healing. Si kalang mat ti ngumalaw-ngaw ti healing. So nga iyag mi man dita church mo. Pero kung nakichay, Ilocano kami ti preaching ko doy Trinidad. So ipanyo di Bagyo. Ako amo rin panda. Wada nakita yung hapon ngayon panay jay. Ngayon palihans da. So makita yung agbirbirok ti tattao. Iti mang ipipreach ti miracle. Hallelujah. Tani Jesus, preaching na niyay. Dagiti apostle, preaching na niyay. Isu nga, no may preach kat ag-work, mas karkaro ti evangelism. Mas karkaro nga adu ti tao nga may. Haan nga hid knowledge. Kailangan nga jay power of God timang shake ijay life ti tao. Nawatan niyo? Isu nga dito, haan ko nga give up because that's a part of the gospel. Ti parte ti gospel, He died for us once and for all by His stripe. In-explain ko na yan. Jay 39 stripes, that is for the Jew. Jay one stripe, na jay para iti Hudyo ken Hintil. Idi adan isunay jay cross. Kunani Apo Diyos, ija Isaya, saplitak jay servant ko. Kat mawara-wara dagiti pasurot na. Ijay cross di ay, ni Apo Diyos, tinangikargay jay nga saplit nga las. Ijay nang insaplit, dagiti sickness and diseases, boil, cancer, ulcer, high blood. Amin ni Jayan. Kabil na ni Jesus si J. Cross. So it is finished. Hallelujah. Ijay ti gospel. Ingga na nga resibam di ay by believing sa mo maawatan. So nga doon naging pastor nga yung kararagrabi man di ay na minsan pa yung pakita na Apo Diyos may isang pastor nga transparent na jay bagini Kristo jay cross na vision na di ay. Nakita na isuna nga day jay unag ni Jesus di na ilalansa ni Jesus si jay cross. Tated adala na jay kunana nga I am crucified with Christ. Isu nga talaga nga nasaybak kunana. Tasyak itinailan sa nga kadwa ni Jesus. Amen? So, dyan na nga naawatan. So, nagaduti kasta na Apo Diyos sa mga ipakawat. Ngayon, importante, you need to accept and believe that good news. Hallelujah! Isu nga, ano na agasan dito'y, ta-interesado na giti tao, ijay preaching and teaching ni Philip. Last verse. Last point. Paano ijay Acts 14. Verse 7. Hallelujah! Nyatin preach ko kada kayo data. Kasanoti kasta yung amang receive ti healing nyo. Receive first the word. Teaching first. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Sungahan tayo nga muno, kakaano kabayag, kasano kabayag, dagito yung nagdengdengag. Woo! Sige, verse 7, basa. Where they continued to preach the good news. Oh, the good news. Ito yung Bible ko, where they continued to preach the gospel. Ano yung preach da? Verse 8. In Lystra,
there sat a man crippled in his feet, who was lame from birth and had never walked. O, kita nyo cripple piman na ito pero nagagat nga agdengeg. Kasi kumamati kasla tayo, kasla hantayo kumamakakuti. Nagdengdengeg tayo ti Word of God. Ang adya umanisbo. Siguro kung natin duma, cripple gayam, isungahaan nga maka. Saan nga maka? Panaw, hanmat piban nga kaset ha. Talaga nga nagdengdengeg. Amen. Kamda tayo kumamat kasjay. Amen. Orehang ka nga cripple, sika tagbalin nga kaskasjay. Because of the word. Hallelujah. Amo yung may sapay nga isuro ka na kayo, nagdengdengeg kayo gamin, sika kararag kayo habang nagdengdengeg kayo. Lord, ipakawat mo na gito'y dengdengeg. I-reveal mo kanyak na gito'y. Habang nagdengdengeg ka, ag-receive ka to'y revelation. Kasday gamin, kamnuhang ka kasi di kastayo, so day, awan na puyatan na kami di rabi. Sino ka na to'y tihangan na puyatan? Ure siyak tupay. Anak ka nakaturong, gana ti alas 6. Ti parbangon, saklang naturog di alas 6. You see? Sayo ko na, napuyatan na kami, nabanluga kami. Ay, parihas tayo. Okay. So, ijayag ng dangag. Amen. Anapanasan tinagna, pero ag ng dangag. Ayan na, pangkita tayo, verse 9. Okay. Verse 9, he listened to Paul as he was speaking. O, kita nyo? Amoy ni Paul mat nag-preach, mabayag. Naiturugan to pa ni Yutiko, ti preaching na. So, agpasalamat mat di nga Yutiko Naiturugan, halos agpatpatnag ni Paul nga gisorosoro. Naitunugan, apan palamat nagtugaw gamin di tawa. So, natinag. No, maminsan, question na kami na apa kami may turturuga ka kat ije tawa pa lang tayo mo yan. Pero, hindi mo lang ada-adalag na jay, how many times nga mabasbasa, ada mo lang the revelation nga in my tanatinag nga rod, gaputa na iturugan. Dadya lang kami ti patingga tayo. So nga kaslamad, madimot kami na tuyuti ko nga na ito may turugan. Pero no, kita am din nangyari. E di natin na-display ni Apo Diyos. So agpasalamat parang tauray may turturugan, inagasan ni Apo Diyos. Tayo di natin natay nga talaga. Dati nga rin pang kita nyo, natay, natinag manunga floor riyan. Nangato dyan ay tinaga na. May ikatlon samat. 3 stories na dyan na. Now, sigurado nga dati nagaskas dyan, o natukol, o no, anya nablo. So natay dinagdiso. Idibin maban ni Paul, apan na inarakop katinprian, nabiyag. Kitaan nyo eh? Handang intaray di hospital, no pa'y. Taday gawin nga, inuray dapi man kini Paul. No da tayo pa'y di gawin na kapag disuna pa lang, kapag wakat, hantayo nga inuray pa lang, di preacher ka, tatarayan. Wow! Kung na di ambulance. Pero inuray na pala ni Paul, di nabiyag. So inawid na nga si bibiyag. Kuna na. Apa nga bagabagak diyay kasi awan kami nga matartaranta tayo. Ti faith nga matartaranta.
haang nga agninervyos. So ano agninervyos ka matartaranta kasamo ibaga pamati nga rod, hanga pamati dayta brad. Sister. Doubt. Hanga matartaranta di pamati, awan pa'y kabuteng na. Amen. Ibaga bakla ito yung saan tayong against kunak man ti sensya, no? Ano nga kaya? Sige, mapan kayo ng ti abuton tayo ditoy, ngumato kumati libel di pamati tayo, talabsan tayo ti natural. Mapan tayo ti supernatural. Tati kingdom nga ayan tayo supernatural. Higher than science. Amen. Kita nyo, nagyay, may explain pa ti science niya. Natinag natay. May explain pa ti science nga arakupom lang kat agbiag tinatay. Han nga mo ti science. Amen. May explain ba ti science? Tiag bulbulos ti dara na nga sagida na lang tibado kat maagasan? Amon ba ti science? Ay no. May explain ba ti science? Ti berhin nga agsikog? No. Amen. May explain ba ti science? Day seizure, day lunatic nga dayay? Nga in Jesus' name? Kat naagasan? No. Dadi ko na nga supernatural beyond human capacity. Higher than science. Hallelujah, may explain ba ti science? Nga the power ti ima to heal the sick? No. Dagita ti kitaan nyo nga ibagbagak. Han nga daya against tayo ti science, but we have the power nga mas greater than that. Kati no siya, agsangsangit takta, imbis nga da kada kami dagitoy Apo Diyos, ada ka kada kami mas greater than anything. Kat apay nga han may ma-enjoy, han may ma-experience. Apay titatao to'y lubong nga nakadipindar na di create mo. Han nga sika nga creator. So nasakit in my heart. Daytoy kayat ko nga ti tao kumasika ti bilibanda. So I'm here. Help me to stand. So kayat ko nga i-prove kay saum. The gospel. So I'm here. Amen. Standing on your word. Confirm your word. Tapno dagiti tattao. Makita da nga jay word mo is enough. Tanawan tumakder ama. Di pa'y parihas kami amin. Kailangan na da tumakder. Tapno adda ti mangirugi. Adda ti pangkitaan. Sa bagay, addan ti tinmaktakder. Kay Smith Wigglesworth ngay. John J. Lake. Amen. Naggadon ti tinmaktakder. Amen. The Noah, the Paul. Hanga siyak lang di bakit di, but I want to join them. So kada kayo mamay ditoy, expect that preaching na umay kayo ditoy. Tahanak ka na di agpipreach ti healing nga duwa-duwa ti pipreach ko nga healer. Only God ti healer. Ora niya mat aramidan ti doktor no hanga mga gas ni Apo Diyos zero. Amen. Ti Diyos nga talaga ti healer. Dahil ibagbagak ti napalabas hanga kayan ti doktor nga i-preserve ti life.
ni Apo Diyos lang di makay-preserve. So nga di maitulong na lang, di usaran na kita create ni Apo Diyos. Kat makatulong. Pero no i-preserve na ti life, nakakaya na ita. Ni Lord lang, di makay-preserve ti life. Amen. Amen. So, naagasan na ba through the Word? Word. Word lang naagasan na. Word lang naagasan na. Naagasan na through the Word. Teaching of the gospel. So nga, no naagasan na nga kasjay, uray da tayo. Mabalin. Palakpak kini Apo Diyos. Tumakder tayo, hallelujah. Hallelujah. Amen. So we need teaching. We need the Word. So ayatan nyo the teaching. Ayatan nyo the Word of God first. Before manifestation. Before healing. Hallelujah, amen. Thank you, Jesus. Yes, oh Father, you sent your word, Jesus. Then oray yung gana karagito yung panawen. So palang jay saom, nga gospel, ngayon work out ni Jesus. Kaya ito yung saom, tinbaon mo to heal us. Dahito yung saom, iti medicine. Dahito yung saom, ti agas. Dahito yung saom, iti salonat kada kami. Oh, Father, pakawat mo na ito, itinay the congregation. Tinay the church. Pakawat mo rin the preaching and teaching the healing. Nga sika nga Diyos ket health and healer, medicine kada kami through Jesus Christ our Lord. And by the power of the Spirit of health, ngayon pour out mo in Christ. Mabalin mi nga ma-enjoy. Dagitoy nga salonat. Mabalin mi nga ma-experience the healing because we believe in your word. We believe in the good news. We believe in the stripe of Jesus. We believe He died and rose again. He is now alive. He is our health. He is our salvation. He is our medicine. Yes, O Father, confirm your word and our lives and our needs and in this ministry. Father God, impart this anointing, healing anointing, to touch this congregation. Come on, let's pray. To touch this congregation. Healing anointing. To touch our bodies. Remove all sickness and diseases. All symptoms. Oh, Rabahanda. Because we believe we are healed. We believe we are health. We believe you are our health. Thank you for healing us. Thank you for saving us. We are saved from sickness and diseases. We receive. We believe. We believe. We receive. We receive. We believe. We believe. We receive. We are healed. We are healed. We are healed. We are healed. We are healed.
We are healed. We are healed. We are healed. In Jesus' name. Arabahaya Rabose. Indarabahaya Rabose. Oh, Father. In Christ Jesus. All sickness and diseases was crucified at Calvary. Oh, thank you. Yes, yes. Thank you, Father God, for healing us through Jesus Christ our Lord. You're our doctor today and tomorrow and forever. Help us to know you more as our health, as our doctor. Help us to experience your divinity as a healer, as our health. Help us to know you more. Hallelujah. The great physician of our spirit, soul, and bodies. So touch this congregation, touch this ministry, allow them to know and understand the message of the good news. Yes, amen. Yes, amen. Yes, amen. Thank you. Thank you, Father. Hallelujah. Hallelujah. You are healed. You are healthy because of Jesus. Amen. Because of the Holy Ghost. Amen, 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 amen. Claim that healed. Claim that healing. And stand firm on your ground. Stand firm on that solid ground. The Word of God. Amen. Hallelujah, hallelujah. So, Father, I commit this congregation unto you. I believe darag ito yung agwo-work at ag-manifest karakwada. In Jesus' name, amen. Palakpak kini Apo Diyos. So, I believe nga naka-receive kayo